Wo er aber d'Lüt gseh het, isch er uf en Berg gstiege. Und wo er sich abghocket het, sind sini Jünger zu ihm cho. Und er het sie s Mul ufda, sie glehrt und gseit: Sälig sind die, wo im Geischt arm sind, denn ihne ghört s Himmelriich. Sälig sind die, wo truurig sind, denn sie söllet tröschtet werde. Sälig sind die Sanftmütige, denn sie werdet die Erde erbe. Sälig sind die, wo Hunger und Durscht nach de Grechtigkeit hent, denn sie söllet satt werde. Sälig sind die Barmherzige, denn sie werdet Barmherzigkeit erfahre. Sälig sind die, wo es reins Herz hent, denn sie werdet Gott gseh. Sälig sind die Friedensstifter, denn sie werdet Chind vo Gott gnennt. Sälig sind die, wo um der Gerechtigkeit wille verfolgt werdet, denn ihne ghört's Himmelriich. Sälig sind ihr, wenn die Lüt eu weg mir schmähet und verfolget und allerlei Böses über eu verzellet und debi lüget. Fröet eu und sind zueversichtlich, es wird eu im Himmel riechlich belohnt werde. Denn genauso hent sie au de Prophete verfolgt, wo vor eu gsi sind.